Assalamualaikum. Hai semua, selamat datang di channel aku ini video. Jangan lupa ya teman-teman untuk like video ini dan subscribe channel aku agar aku semangat buat kontennya, dan jangan lupa juga nyalakan notifikasinya. Di video kali ini aku ingin membagikan resep obat herbal untuk batuk dan tenggorokan gatal ya teman-teman. Dan untuk bahan-bahannya di sini ada kunyit, jahe, garam, serai, jeruk nipis, air, dan juga madu. Untuk bahan lengkapnya aku tulis di deskripsi box ya teman-teman. Langkah pertama, kita siapkan panci. Setelah itu air sekitar 500 cc. Kalau di rumah tidak ada ukuran cc, kita bisa pakai gelas blimbing yang seperti ini sekitar 2 gelas blimbing ya teman-teman. Setelah itu kita nyalakan apinya. Sambil menunggu air mendidih, kita bisa potong-potong untuk kunyit dan jahe serta yang lainnya. Setelah airnya mendidih, kita masukkan bahan-bahan rempahnya dulu ya teman-teman. Kita masak hingga airnya menyusut menjadi setengah, sekitar 1 gelas ya teman-teman. Sebelum kita matikan, kita masukkan garam dulu. Kenapa garam aku masukkan terakhir? Karena garam itu tidak boleh dimasak terlalu lama, nanti takut yodiumnya hilang. Nah, setelah kita masukkan, kita aduk-aduk sebentar. Setelah itu baru kita matikan. Sebenarnya ramuan ini untuk anak aku yang sekarang lagi batuk dan pilek, karena beberapa hari ini karena ada isu tidak boleh minum sirup obat batuk, jadi aku alternatif buat herbal sendiri di rumah. Nah, setelah ramuan herbalnya agak dingin, ini aku saring dulu. Aku pakai saringan yang lebih rapat biar tidak ada kotoran yang masuk dalam gelas ya teman-teman. Setelah aku saring, aku biasanya aduk-aduk dulu hingga tercampur rata, dan jika ada buih-buih seperti ini kita buang aja, karena biar saat kita minum tuh rasanya lebih enak. Alhamdulillah anak aku mau minum ramuan herbal ini karena rasanya itu hangat di tenggorokan, jadi dia batuk-batuknya nggak terlalu sering seperti biasanya. Nah, setelah itu ini jeruk nipis aku masukkan terakhir. Mungkin ada ya yang teman-teman kalau jeruk nipis itu dimasak, tapi kalau aku masih hangat-hangat kuku gini, aku masukkan jeruk nipis sama ini madu untuk sebagai tambahan pemanis ya teman-teman. Tapi kalau tidak ada madu bisa diganti gula tapi sedikit aja. Nah, sekarang ini siap diminumkan untuk anak aku. Semoga cepat sembuh adik Rendra. Dan untuk teman-teman, terima kasih sudah nonton video aku. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan tetap semangat berkarya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.